ode au colonel d'Enfer Rochereau. Quand avec Bourbaki, par la bise et la neige, nous foulâmes le sol de la Franche-Comté, ramenant tout à coup, sur notre long cortège, l'espoir d'un beau triomphe et de la liberté. Je dus partir un soir, avec ma compagnie, vers des monts escarpés naguère envahis, et, sur le blanc linceul d'une neige infinie, veiller fidèlement au salut du pays. Sur de tristes plateaux sentinelles avancés, il me fallut souvent, loin de toute maison, immobile et sans voix dans une nuit glacée, interroger des yeux la plaine et l'horizon. Dans un ciel éclatant montait la lune bleue, baignant ce grand désert de rayons purs et doux. Les ennemis, en face, éloignés d'une lieue, guettaient, silencieux et sombres comme nous. Mais là-bas, par-delà les forêts désolées, un bruit d'artillerie éclatait sourdement, éveillant les échos des monts et des vallées, sous l'immense splendeur du calme firmament. Ces roulements, pareils au fracas d'un orage, affaiblis, puis soudain renaissant avec rage, pour être interrompus d'un silence de mort, c'étaient ceux des canons obstinés de ta ville, d'enfer, aux grands héros au cœur ferme et tranquille, résolus, sans orgueil, à périr dans Belfort. Quand le jour frissonnant et clair venait d'éclore, ce tonnerre lointain retentissait encore. Il vibrait dans l'espace à chaque heure du jour. Nos regards allumés par une fièvre sainte se fixaient sans repos vers la sublime enceinte, où les tiens combattaient, pleins de force et d'amour. Mais, saluant en toi l'âme de la patrie, redoutable et farouche encore, quoique meurtri, au milieu des fureurs de 100 000 Allemands, nous rêvions, remués par de belles colères, d'aller jusqu'en tes murs pour y serrer nos frères, dans de victorieux et longs embrassements. Pourtant, les sombres flots de l'armée ennemie, sur nous, comme un grand fleuve, incessamment vomi, recouvraient la moitié du sol de nos aïeux. Captive et tout en pleurs, notre vieille Touraine, sous le joug étranger frémissante de haine, vers Paris affamé, tournait en vain les yeux. Depuis 3 mois déjà, Metz, la grande Metz, celle que depuis 300 ans on nommait la pucelle, entendait les hurrahs germains dans ses maisons, mais l'ennemi, trompé dans son âpre espérance, s'étonnait chaque jour de voir encore la France survivre éperdument à tant de trahisons. Quant à toi, sans jamais croire à notre agonie, fidèle à notre race ainsi qu'à son génie, tu restais là terrible, et debout dans ta foi, et notre volonté se faisait plus altière, en te voyant vainqueur au seuil de la frontière, quand au cœur du pays Bismarck parlait en roi. Devant une vertu si mâle et si hautaine, qui donc n'eût trouvé d'eau de lutter et souffrir? Tes canons, à la voix formidable et lointaine, attisant en nos cœurs le foyer de la haine, à toute heure du jour parlaient de bien mourir. Aussi, par un élan généreux animé, un matin, notre jeune armée partit vers toi, vaillante et rapide, à travers les forêts, les monts et les plaines, que flageolaient des vents aux mordantes haleines, et les ravins glissant durcis par les hivers. Sous un souffle inconnu, les âmes agrandies, au milieu des dangers deviennent plus hardies. Le sol tremble partout, le sang, par longs ruisseaux, brille lugubrement sous les morts en monceaux,
dans la pourpre des incendies, sous les bois hérissés de sinistres glaçons, sur la morne blancheur des campagnes gelées, dans les grands joncs-feux des fermes isolées, sur les toits crevés des croulantes maisons, partout d'effroyables mêlées. Parmi d'innombrables mourants, conscrits de 18 ans et vétérans superbes, mondissent et comblent les rangs, qu'une grêle invisible abat comme des herbes. On avance. Déjà l'on dit de toutes parts, au milieu du tumulte énorme de l'armée, qu'au-dessus d'une mer mouvante de fumée, à l'horizon prochain surgissent tes remparts. Un jour encore, peut-être une heure, et nos cohortes, à qui rien n'aura résisté, vont faire éclater sous tes portes des fanfares de liberté. Un jour, mais non, la destinée, ainsi qu'un vent de mer qui change brusquement, ramène contre nous l'Allemagne acharnée. Et, en moins d'une matinée, sur les plus résolus souffles l'effarement. L'espérance s'envole et notre flot s'arrête. Mais toi qui restes sans secours, pendant que nos clairons et nos mornes tambours sonnent la dernière retraite, on t'entend combattre toujours. Partout la hideuse des routes, des soldats éperdus, sans pain, sans souliers, des fusils que l'on jette au fossé de la route, des spectres de chevaux errants sans cavaliers. Tout s'évanouit, tout s'écroule, des caissons éventrés gisent sur les chemins, sur des chariots brisés, d'où le sang coule, des blessés se tordent les mains. Ce n'est plus une armée, pas même une foule. La neige à l'enflocon tombe du grand ciel noir. On meurt, raidi par la froidure. Sur cet immense désespoir, plane l'immense deuil de toute la nature. Nos lamentables soldats, la Suisse enfin sourit. La Suisse fortunée, au bord de ces lacs bleus vivant loin des combats, et qui vient doucement, comme une sœur aînée, à notre République ouvrir tout grand les bras. Pour toi, d'enfer, j'ai ni entrevu comme un rêve. On ne t'entendait plus, mais tu luttais sans trêve, illuminant l'esprit du plus désespéré. Tresca, avec orgueil, te somme de te rendre. C'est à coups de canon que tu lui fais comprendre combien ton devoir est sacré. Paris, tremblant de fièvre et pâle de famine, morne de succomber avant d'être en ruine, devant le noir destin courbe son front dompté. Tu le sais, ton cœur saigne et pleure. Mais qu'importe. Et ton dédain refuse à l'ennemi la porte de ta fulgurante cité. Pendant qu'autour de toi ta patrie abîmée laisse s'évanouir, ainsi qu'une fumée, ses enfants vaincus les bataillons épars, tu roules des pensées toujours fières, mais plus sombres, prête à t'ensevelir sous de fumants décombres, en embrassant tes étendards. Seul, te voilà tout seul à troubler le silence, qui plane nuit et jour sur les villes de France, héros majestueux servis par des héros. On voit même, aux sublimes ivresse du courage, les tiens faire cracher au canon d'un autre âge, des boulets oubliés dans les vieux arsenaux. Un jour portant, hélas, Belfort fut sans réplique.
quand notre solitaire et morne République t'a dit dans un sanglot que tout était perdu, tu sortis, le front haut et les yeux pleins de larmes, à la tête des tiens qui conservaient leurs armes, devant l'ennemi confondu. Toi, par qui nous gardons ce lambeau de l'Alsace, ainsi qu'un souvenir poignant des mauvais jours, toi dont l'héroïsme vivace de l'honneur seulement attendait du secours, toi qui fus en 71, avec Tessier à Beach, hélas, le seul vainqueur, te voilà donc debout, triomphant et de bronze, ainsi qu'il convient à ton cœur. Sous ton regard puissant, la vieille ville est fière de garder à présent la nouvelle frontière. Ô soldat immortel, grand parmi les plus grands, qui n'a mis ton bras au service que de l'inflexible justice, qui reste plus beau que tous les conquérants. D'aucun remords, au moins, ta gloire n'est troublée. Elle brille sur nous, terrible, immaculée, comme le grand symbole éternel du devoir, rappelant aux fils de la France qu'on peut, dans le malheur, retrouver l'espérance jusqu'au fond du désespoir. À présent, la grande patrie sourit, l'œil plein d'azur et de ses mots guéris, sous un chef vénéré qu'elle-même a choisi. Et cependant, malgré la tempête apaisée, le travail reconquis et la guerre chassée, il m'est doux de venir te saluer ici. Oui, on est altéré de joie et de lumière. La nation, rendue à sa splendeur première, flétrie, au nom du droit, la guerre et ses horreurs. Et, paisible, elle veut, tout en dressant la tête, n'entendre que les cris de ces cités en fête, les chansons des laboureurs. Mais si jamais nos murs doivent trembler encore, sous le canon retentissant, ici, par malheur, notre aurore se lève quelques jours sur un fleuve de sang. Alors, inspire-nous pour la lutte suprême. Montre-nous comme on sert le pays que l'on aime, en mettant l'existence au-dessous de l'honneur. Souffle sur nous l'esprit des fameux capitaines de Rome, de Sparte et d'Athènes, qui saluaient la mort à l'égal d'un bonheur. Que le pur souvenir de ta juste colère, au milieu des périls, nous guide et nous éclaire, comme un resplendissant flambeau. Et que ton âme austère, au devoir asservi, demeure pour nous tous une source de vie, par-delà ton muet et glorieux tombeau.